91 na Umu Khalid. 91. Kadowa Umu Khalid, ilang sittin. O, rapan na takano. 91. Abu Sunaya kami aklid, kaya ram di pelo. Abu Sunaya so 91, no? Na si na Umu Khalid, kami atago siya, ini ram dito. Abu Sunaya, okay. Abu Sunaya san? Di ka Abu Sunaya. Oway, 91, Abu Sunaya, o. 91, Abu Sunaya. Kataya ka man niya mo, ano si Okay. Amay din, amay din. Na, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na aya kala pamandapat iyo a langon a mitharo di dato na go sa antangan iyo a langon a mimbilang a taw ba iyo di aken sekano di na pitowae. O aya den a mababaloy a kipitowa aken rekano so lotang kabogatan a sabatal na so kakenegan iyo ko o ninangaragen den a ronokan a sengko a lo sowara ko a makapenggolalan ko na iko ranon na gegaw na pananadeng. A maniyan ko na pekebetoso di ikang giginawai sii sa inged a Ranaw na maleseg-leseg iyan a so kai isa o bengen sa ko pengampong a Ranaw. Ka mataan den a benar a o di bo ka maregen sa ginawa ko a kiyapanton iran aken a kadarowati aken a poterigen di ngoray a minggolalan ko na sa sogo na akal na pamandapat a frekwensiya iya omor iya taw sawad. A moriyataw sawad o na maregeregen peman o ba niyo saya kamasa iso poteri sa onay na ba isen di galawan a onga pantaw a tabo ka sentimental a sa Ranaw. Ka sii iyo taw pegonot sa malambet so pamikiran aken na di tetago di a so sowara ko. Na wan na ogaid peman a di aken masar na ago di aken makorok sa kipapemagolawlaan aken ko solok ko di omnang o bengen sa niyo. Na rilaan iyo raken sa kaboroden ko mambo a kasebar na milay ako a kaserakan. Ka ati iyan den manan na bayanan iyo kon peman a langowan a ulama ago sekano a langowan a ustad. Aya kon bo da kalembi sa tila ago di den a dawai niyan na so Tuhan tano a isaisa. Sa tig aken a pakandodon ko rekano so maana o salam a sarat a kalilintad na ago kapipiya ginawa sa wassalam. maniyat. Matawa aki dowa wiman na iya ikaralaka. Iya, kena sa matarima o pikir na taritiban ka kenan. Kasadeng karoma sa meuka bo sempurna ko tohena da ngarimbeng a maporo agom. Omala ngaran iya na suwara iya mena mabalo na kuraman. Iya ka pemaana ko suwa ulang owana. Owa di iya ko so magabento gana ko tanda o dowa ingan. Palaya matatangkad bagi eno kadena na isa ko tanda iya na inadaan iya. So awan o rami iya pala di iya wano buwata ano wadem. So aw kini iya itoro niyan sa mga kagoma. Iya na milolobi so kayo ako mararantara ingan. Iya timbe-timbengan o patapalawa mala aki a bebayan a ano patay mam sa maka ago so patamom. Bena iya ni pangabebeka so lango a berahelam. Toladen a iniring a kino a pelikula o siran a manga kapir ini pamakan. So wando ako marigayo ke sarana ini pagapapada. Manga apoy sa pares ago manga ati so wigaran dengan sabo sara ini pamakan. Ato awara uno wieg sabo hairat nago makasesenggeya. Makaro ago mubekadi imaroyo dim. Salag nago makategi ini sa so halal ago so haram. Ida sigini ya na kiyatarasan diyan ko kadira lamong buwa kadara lamong. Iya kiya sampurna na sa makagoma adina. Diyawi a pikende ka langowan a ya haji e mabegero so amala ini golalam. Iya rana so isa ko lima ro ko na pola o so wagemam. Kaki sabutiran a aya ro ka o tamo ka da taro ka mutaran a o di takagem. Na ate ina giya na tantaniyan na kagiya sempurna. Ida ustad a jiya mi ila dowa o do so o panim. Ida ko agama o Islam a bnar i kagodaan. Makikilala taw na dodon so paninindeg a agama o Islam ago so lingayom. Iya na bala iya na ko taparangan iya na ko torogan. Kagiya sempurna iya iya ndeno padem. Ada atas sama kagoma adi na na goni yang panogoda. Siyawa mi sendigen a kiya saromayagen sa pitowan a na kelima kiya pananam. Na no lima inged malaikat na masowiranon. Kapiya ito suwaran na aya mi salam. Ane iya na so manoko maladaw na boro na yang gosolo. Gogi tagulo wa na rimbeng a magindena wa giya polo diya wa giya polo bam. Ka ta orang timor sa wa la diya wa sa paganay. Iran wo na sa iya manto wa ila na mo. O sa alim na manong ka manalamat sa kapegoda siya aken. Patamong bo sa ranaw a mindoya miyapayag patay nged mala a so kapapayam. Iya na so marogong a magagedi na mimbisa godogodop. Sepowa oran a pemana si powa o tere igending. O, waray sa karirinaya a giya na ko manga panorogana. So adi laga o sa aya pipikir ko na ba ko di marara ko makapagowad asim. Wa oro na kakagiya si baya ba o na inano niyan pman. Indi dowa o padada ta ko patay ngada. Maala anan da o panarano anan so panarang kono. Aya kisaratan on i potari sa onaya na bolawan so madembon a intan so bakayawan a ko maraso godam. Daga maana da toman o nga so sawi a irapindiya anong bolong. Isa wa ta sa mama huwa di na to na sa. Bo teg na kagiya mipanado ane inde no padedat. Gusto ka panabi na imanto na so masa na gui barat sa senang gui ring sa. Doa o nga anan na si imi iya dapat sa arakata belo im. Sii itanto pepened sa rakata ma. Tonggona sii miyadiya makiani ata ero sa diya petara batal. Ina da pangko semanabi kena ko kalimod manabi ako den sa karire ina. Agi na sakapegoda siya ka na ba ko den a perang ko mam. Ay, indi dowa o padada ta ka na o na ma. Dato ko aya oto a tanda na siya ko logo siya sa sembangan a belo im. Ba ko den marara ko makapegoda siya kan ko wadi ba pegoda sa sembangan a ba. Doa o na pada perang ko mangkowa o so siya polo bo siya o. Sedepa na belo na mararang ko masim na. Doa na wadi ba pegoda sa sedepa na belo e. Da anak ko a moda sa solotan sa belo iya irarapen tiyan a kapapena lam. Ate ko pata adi laga o a o sa paganay ron a lembak. Maabelo na sa bua segeda magano na sa mam. Tampay na papenogoda niyan a bentog a kabesegan. Manalamat ako pen sa ladodowa mitimbang sa diya petara pantara so kapapaya. Agi na nami sa powa oren a pamana si maya oto a tanda. Kaana kaana sa baya ba ko dowa a tanda. Dowa ka sa igira pagedar na solotan sa belo. Di solotan sa peneda bosoki a pangano na so dato sa belo ina ba ko den a maram. Raga ko umaso sa polo ago dowa tananayonan dato. Arakata momongan a di ko mipaginalang so nemawata sa mama o sa ari pebato gola. O nga anak a kagiya na so sandori geganatan a bansa o miken sa semaniyan. So kiyatanto niyan a manalamat ako pen sa bitowa ya maroma a rakata bam. Dowa o ina papenogoda niyan a so telo panoroganan. Kena kalenganan na di ko mindera. Dowa na so patakan dede, mengada aga bipentaran a manis. Bekano patay ngada bipentaran a manis a delem aya belo iya pagenaya mam. Dowa o na taman sa pakalondoon na manon sa kadayonan. Wa o na ta porna bena sa bekena. Pagawan na ano na ko mpagaman ko pipentaran man sa dalem aya belo em. Minisalo so lalagay a oto watan sa pimbobongan man sa dalem aya bem. Dowa o e iya bentog ako rematan na mabalon sa sigayan. Wa o sa pagalamatan na pwepwino o buda. Ne iya na na da bego e na ano na kempeman. Bentog pakalondon a manon sa kabesar na mabalon sa dedo na sampor na sang. Bega ko na domalin na isa batal na so kiyatanto niyan. Maana lemata ako den a sabeg kano wali ma. Ada abi pebelawan man sa arakata belo em. Bako de mararang ko makapegoda si korona di ko mindera ino na bekena akandem. Ada adu ada tuwa usala da pantawaragat. Tana ko dida madega guwa ustoke iya pa. Ano 15, pitegi saka inged a tanang kiya boro dana. Di kapangano na o masagit ko maradeng na kagiya mipenado ni indeno pagedem. Ada tana aya pipikiran ko na ino ko na mangadeto. Mana lemata ako den sa kapego de se. Ya ako na kabako de mararang ko masto mi kalipa mindeto sa arakata matonggawa. Da anak ko a moda sa honorable mayor arakata matonggawa so kapapayam. Iya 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 na nasi edo ko ator jiya iya biya era so pamilya maba. Korea tao a sisa sa salindowan iyan a lado ba isa mayor a ladi haji em. Sa pamili mangontara na papenogodan iyan. Pamili mangontara na so kiyatanto niyan sa lada iyan a dega madega walowa aya ko. O siya iya ya la pua ala sakit a ba manga ordinan sa. Pemekala kapen samowa oni se pagaleman. Ko na semporna ako dena ko tana piberanggayan. Arakata matonggawa irarapen siran a lada i bisi aya a lada kandedam. Mengagada gasiba i adawi mori a tawo igim. Irarapen tiyan a manga sireman aya sa arakata matonggo na so kiyatanto. Ni iya na kakagi maona ya di petara betal. Ina da pago semana bikena ko kalimoda irarapen tanan o barangay SDA rong. Buga maana ino si Haji Sara pamilya ampoan. Irarika kempeman ko miyaona beriyo sa karire iye neyang. Iye na ala di Haji Jiya mila pamilya pendewo deyan. Bedo deniyan na kararapen tiyan sa ladi Haji ipa. Ati ma kada ko miyai tetarimber sama saroko ni manto. Kagiya misuwa o madi higa ka pego de gasim. Ya ka ko wadi ba pego de asana ko de tano nga maaranda. Bako de marara ko mamerimbeng aso no tan sadiya petara betala misire nga enam. Pegagayo nga bako de na marara ko malang o manaya de to. Diya petara betala siya kada sagerara de tara kada daya akagiya mi ila. Tengabea sii so lotang kabogatan sa di a petarabetala tonganay a kiita a para. Tanto a kitorogen a ron kami milelembeeli langin i pagenyo na kadaro a tiyaken a si ina a iyesan. Di a iye haan a so kiyapen diyen na maisetera tindosa. Na ino ko bireno kaparon sa ibisi a padisa a bang. Kaadena a sora di modena anonen a kempemana. Dowa ba iya labi sa di a totad sa di a petara. Abang taala ka o ba mindera ino a onay sa mambo ka maherag. Tanang iya payonga ko payonga iram-iram na beko de mararang ko mabentog a kanda. Ya o ba iya kabogatan a so kotarima amor sa di a petara a betala. Aya oto a tanda tanang iya sangkaden sa patogi na malano a ingaran a mam. Di a inde warasa ka binaningan na kagiya mi penedon. Inde lowa o padega tena na ka nom. Na ako ka amdoda ko kira den a kiyalimoden a sa ataw. Ino masa so masa a tig o na dato a nanakanakan sa beyabo sa kapapaantagan. Aya kamasaan ni biyar sa di iya di kapagadili. Wa oriya taw sa wa dowa wa giya iya nan a so di. Na ano ko kaniran a ya ala da teri-teriwan. Maliwanag na beramalanga sa numero a irarapen siran o ibisi e peren. Di ta aya den a sisi e ropo a ora o setad bedelim. Isa mambo ka margagi e so olutan. Na sabek na sa amboron. Iya ona beriyo sa arakatagalawi sa ladapan tawarag sa perese e diente. Di yo sa lada teri wega dagi na naman a sodetong. Ino miyataayon so betang rami berowa so berasa magato sa aya raga nabi. Galoya ayo na deto iyo sa lada teri-teri iwan. Kagiya mapapayag ino di kesalongi ka kagiya maada. Dega di ing sa panogoda na bantog kalango a tanda iyan. Di saratang kandeng ka saratang pebonotan o lango a lolot iyan a beteng arami. Pegaro ka agiyan a gani na agana o. O salada so o luwa o taem. Ana agaya sa araka tas amboro a onay sa mambo ka magerag. Kadedending a korona ayo na deto iyo salada teri-teri wana ipana ala ma. Ta kena aya dena sika lawi a pamili iya. Aya o na aya den a sita deman na irari ka kempeman. Ay sa perisi dinte iya iya ino se ida gato. Paduwa giya na so diragen a giya solotan na ana. Arakata mintering a miyaw na beriyo sa beken a pindolonan a so kapapayang. Iye na si kalimoda na biye sa begay sa perisi dinte. Doa upo ka ani yuwa waya na iye ipana ala mam. Ta kena salado sekretari ay pede petari ya so peke ompongan a kiran. Betagarami berowa na di omo omaira isa mambo ka marga kadedendingan. Na agadn ago si owa a maray sa mambo ka maharag. Kadadanding a korong ka kagiya milalambaaladi o mara aya sekretari na papanogodaan iyan. Bkanitari sori rai kiran daptar na ladi o ha. Miida ko mindarai no na sama saroko ni imanto. Isa pn a dinding na bantog tari sori ra bkani belo na ita isa ka anda da. Maada aga lilangin i pagayo na di ikapagdili ko si ba i no ora. Ay, da, kakagi, milga, na, buga, sama, sarwa, o, koni, manto. Ay, ya, oto, batada, apa, mili, ra. Ay, gna, soke, ya, tanto, ni, ya, nako, Islamic affair. Aya oto batanda, aya dn tertiwa na si Abu Said Umaro irare, ka, kam. Maana ko buwara da o pada iri, katuwa ora si sira manan siran. Bkani Haji Uno Saud ko mipaginalanga aya dn a soka. Anda aya kambala tari ya radu wita konsiyal. Da ko mindara ino sa pando buda na banto ka kagi anda dem. Ada sama saro ko ni mato ahu wasi dato kon tari road. Irare ka kempa masala di porati si kesama ngaka amin ba. Ri ya anak ko buwara da o pada iri ya katuwa ora la di diya ila tamai ka. Wa usoki ya pangano na la di taratim. Pa ibe aya dembu nga biasa miya ona berere iyo. Sabu bunga rada pana papeno gudeni ya na bekeni teri siruwa aya dene betam. Rabi e sa solotan a kabugatan sa di petara betal. Bilangin i pagayon a si Omi Salihan a kagiya mi ipem. Na aduon na anon na ko mpama na sala di pipeti tere. Ladi ya buji ya milago soki ya pangano no lilang a betogi na ladi o mo jim. Ira me ilan ako si tuwin tinae hina aya dn a belon na eta. Maano na ki e ikambela na wena di se ete am. Me ila ba e ya kabugatan sa bubungara depan. Pepenugudan iyan a lilangin i pagayon a ladi buo ha. Ano oran a ipanalamat akn ki papano kadila kayan. Aya dn na intito na taman a ke ito gobim. Te wagana si dato sama so di na mataya sa lolo tama o sa to nga anay. Pepenugudan iyan a bantog i si kasowa na soki ya tanto. Oni na sa adi iya ino biya si wa ona aya oto a tanda. Sa adi iya ino biya si ona suwa oki apena. Di iya na ladi da to pa iner. Da ko mipaginalan sa pando guda na bantog ka kagiya milalemba a mori a ta o mo. O ana de na pamili ya mo tila ay sama bukam marag. Aya oto wata de marag tale no wang. Go oro na ay panalamat akn sa bantog ni si ero tuwa. Isa mambo ka marag ladi Abu Amira na kagiya me iyang. Ano o na miyagilang gumilang na ipanalamat akn. Isa pn a didaya sa kapapantagan. Ano man ang kapatid ng mga board? Na, dga na ka o ba miyaindira, ino, Wan sa masarokon i. Imanto a kapanananggolo a bkn i portita, baya oto a ilta btarangki. Da a tana a miyaona konsi, yala sa bkn a sagiran. Pnogodan iyan a bkn i paip si rowa aya dmbariyo bisagiya bariyo. Na sa bobonga rada pn na ipanalamat akn. Bntogan iwan si rowa aya dn a bo Halima sa salindowan iyan a bntog i kamda. Daya lada ki iya pangano na aya dn a intipor. O a o ba bindara ino na si dgari da i sando. Roo na manongki wan na ina aya o Muhammad. Aya oto a tanda bsok iya pangano na bkn i dtong. Gale i magiyanan na so di ragna igira ndptaran. Iya putri mga amor sa bntog kandem. Na agadgan na mini sa loso lalag ka putri gmbiyolan. Pnogodan iyan a di i kapagdili sa ladiwan towin. Na agadgan na bntog iwan to si rowa isa mambo ka marag. Ka adadn di nga taw na bo prinses. Ya agarana kagiya misomendig. Aya oto a tanda ka kagiya milelmb ka darowan tiniyan a lidi i mowona. Ira isa mambo ka marag ka dadn di nga taw on. Sarokon imanto na kagiya misomendig langowan a mim. Bgaroko langowa opisiyal na aya pipikirn ko. Doda ko a lagawan a di i kapagdili sa kariri na aya giyangkai pananayam. Nagakn sa di i kambilambilang o matano sa kontrol. Ka aya maona midar bntogan i si rowa na ladi iyo na dto na papnogodam. Na bntogan i si rowa oto aya dto kalala. Na da kandadam. Galadi abo gamir lilangi ni pagayon. Si iba inan gayahon na taman ke si rowa. Gari aya dato pado si dato kalimodan. Igira da ptar na giya solotan anan sa arkata mim. Iya intare nga aya oto a tanda na lilangi ni pagayon. Isolotan a ba isa arkata min tring na ipanalamat akn sa bntog ani si rowa pora o sa tada bdali a giya solotan anan di iya ptara a bntog a o sa arkata sa. Woro na go soli nga yo na bla iya go tapar. Niya ko torog na tamaki si ropa iba igira ndapa. Tarana ino siya i dato a opawo a. Aya oto a ilta igira da ptar na miyaona solotan a aya dn a sogodam. Bng sa arkata min tring a lilangi ni pagayon. Aya oto a ilta aya bo sa. Lilangi ini pagayon a bkn iya iba imokim. Irari ka kmpman sa bntog i si ro si ksaladi o na. Na ladi o mona srip a isa mambo ka marag. Ka dn di nga taw na tamaki si ro si binaladi si ira. Si da go so lingayo iyan a bala iya ko tapar. Pnogodan iyan a bntogan i siro ita so kapapayag iyan a ladi bo. Maarag so lingayo iyan a ladi omomo mar. Ipanalamat akn sa bntog i siro na ina ladi bo i. Na adn a aya na bo i sa maarag so lingayo iyan a indo si omo i sa. Mabalong kiwan siro a aya na bo halima go so lingayo iyan a indo si bo. Gale i mnatamaki kamblo bga na o ba mitatarimbar. Na di si ite mila na ama nga. Dato irari ka kmpman sa bntog i wan dato. Bntog i para. Ada isa go so lingayo iyan a si omo para da isa. Irari ka kmpman sa bntog i wan tiriya aya dato. Na te pa o ba midara ino sa padogodan a bntog aya bisni sman. Go so lingayo iyan a bala iya ko tapar so kapapayag. Iye na si ba ima imon ba iya roma pnata. Arakata mintaring na mabalong kiwan a pora indo si dato o sopa so katatanto. Wa oniya na si abono ba isa go so lingayo iyan. Si omono ba isa na masampora. Na apoan sa bntog i wan a pa i ba ayan dato Kasim. Iya solotan a na misolotan dari bangsa arakata mintaring a ladi bo ka. Asra pe irali langin i pagayowa o na ladi omo ka sapir. Irari ka kpman sa bntog i wa. Kasa indo si dato o di nga miya o na solotan. Di solotan a adil sa arakata mintaring a giyanan so di ragna indo si dadam. Na adn a ladi dato a gila lilangin i pagayon. Si ba indo rahata na irari ka kam. Maana sa bntog i wan si biye na ladi bi katoroman. Lilangin i pagayon a ladi si tiwalid na so kiyatanto niyan sa bntog i wan. Ita ladi dato jiyali ila misolotan a adil. Arakata mintaring a aya na bo na ipago so lingayo iyan a igira andapam. Na si ba iya ipinangayong no irari ka kmpman. Bantog i wan na iya na si di o ha. Mida potari i gayo gmbang. Aya oto wata da potari gmbayo lana giyanan da sole. Ayo abkani dato hali mna ipanalamat akn. Bantog ani towa siro wa siya dato radam. Na adn a ladi dato raki ibo ina tamaki iya ito intiwan. Di dato Samsudi na so kapapayag iyan a mataya a sa lolot a maongo sa atong. Na ay na tamaki kamblato wala di lambo ay na. Iya na so lingayo wala di omo am. Iya na ago sito winti etgari ya ala di omo hembasa. Iya na so di ragna ladi ba iya ina sem. Ari ay pa lilangin i pagayo na ladi bo hembasa. Te ida to makakena na tamanaki iya to wim na. Te iya pora ala di bo di iya bo so lingayo iya na ladi omo a bedim. Ipanalamat akn sa ladi to iti paiba ladi tara Ala iyan a kota perna na towa winte. Sii ko sa ayan dato o teka o ba mipaginalang a giya na so di era gana. Wasi abu o no rem. Lilangin ni pagayo na si Bai Noraima. Na atoran iya towa winte. Sii bin na tamakito winte. Ta si Abu Nor Hasan. Irari ka kempeman sala di tuwinti na ina aya dembelo na itago so liyong. Iya, na si Bai Noraida na tamakito ri siro. No si Iba Talabi sa sowa olotan ka bo. Tana sa diya batara batal na tamakito ri tewan. Si Abu Saidu Marago so lingayo iyan na si Omo Saidu Maro ipanala mam. Pagakeen sa bantog i 32 si Abu Ala Anim. Isa mambo ka marega si Abu Alam. Na si Abu Alan iyan na pepenogodan iyan na si Omo Alan iyan na kambelet riya so kapapayag iyan na giyanan na si Iko. Na aya dn a kontgari rowa o da so kapapayag iyan. Rado o wita kon siyan sa bkna apiya. Apo ayan Haji Ono sa go so lingayo iyan a bla iya ko tapar. Irari ka kempeman sa bantog i 34 aya dn a jiyon. Iyo, ora go so lingayo iyan a bla iya ko tapar. Na 35 aya dn a bobong. Biyasa a miyaona beriyo sa bobong a radapan. Miyaona beriyo sa bobong a radapan ago si 36 a lad ka andedem. Maagadaga si Omo Asga midlilangin i pagayon. Si Abu Asmi dn a irari i kekam. Pagama na sala di 37 na o ba miyadara inon. Wa bantog ani pam. Rowa onte iragi na so di raga na ladi dato mamato. Irari ka kempeman sa bantog i tera. Ta si Abu Sohaib. Ladi Abu Sohaib o ba mipaginalang a lilangin i pagayon a ladi o Omo Som. Ibn ago si 39 na so kapapayag iyan. Si Siti Almira na go so lingayon. Na si Omo Almira na tamaki pai bendedem. Aya oto wata de bantog i pora. Si ero wala di Abu Sahani ago so lingayo iyan. Ta di Omo Sahani na panem. Na bantog i 41 na ladi si Aiti Rakima. Go so lingayo iyan a ladi Abu Rakima na salidowan iyan a bantog i poram. Si towa o ba mindara ino na sa masaroko ni imanto. Igira da patara na si Abu Ora. Ka lilangin i pagayon a si Omo Ora kam. Ipanalamat akn sa ladi 43 a ladi Bravo. Kna tamagi kambala pora aya Abu Jiyawad. Go so lingayo iyan a ladi Omo Jiyawad na manga dato o irari ka kam. Pagama na sa ladi 45 ladi Abu Aliyam. Ko so lingayo iyan a lading si tina i mana sa salindowan iyan a bantog i ipoorem. Si ai ka sa aya dil tamaya i ka go so lingayo iyan. Ipanalamat akn sa lagad i poorete. Biyana isa mambo ka marga lada ka gandede bedaga. Wasisiti iye no ora. Ali iye ya na go so lingayo iye na bela iya ko tapar. Irari ka kempman sa bantog i ipoora. Ta betara akilat na miyaona konsiyal. Sa giyaran minobowa lilangin i pagayon a ladi ba iya imaem. Na na si ba imo na wireg na kagiya mipenedon. Iya samporna on na irari ka mana sa ladi porati na ina si dato o sa mainodem. Aya oto batanda si dato o sa ma. No o di ina aya oto wa ileg tagiyan so diragen. Ladi bo mana mana lilangin i pagayon a si ba iye iye jiye iya. Mi iye rana ago si pai besirowa aya den bari iyo obiyesa. Iya bari iyo wana sa bubong a radapan a tamaki pipeti wana so kapapa iya. Agi iye na abo ala ni agi na so lingayo. Igiran da petar na siya isite ala. Mi na ana ay rari ka kempman sa bantog i pipeti itom. Aya den a boray sa giyanan so diragen na aya den so bariyo sa beken a diilang. Owa owa sa na lilangin i pagayo o na bantog i omora iyesa. Na pipeti tiri a giyanan so diragen na siya ba dowa o lajim na. Alay na tamaki pipeti powa ora la da kandede medag. Si omo na sabi agi na na so diye. Na mangoda kalo pindo na tamaki kabela paeb. Isa mambo ka marga ladi abo rapat ago so lingayo iyan a bela iya na kom. Parangan iyan na ko torogen na go si pipeti si kasa. Di siti amara na iya ipana ala umaga. Sa kena sa ladi pipeti si ibiye na ladi owa omo pa isam. Go so lingayo iyan a igiran da petar na ladi endedem. Ama ago ada gena irari ka kempman sa bantog i pipeti iyeta. Igiran da petar na siya iya buwa uwa jiya iyo. Na aga ida ago so lingayo iyan a siyo mo jiyo na ida. Kasalindowan iyan a ladi pipeti na ina aya sa arelim. Mga kena ipanalamat akn sa bantogan i bikadam. Aya oto batanda ladi bi ke ato. Ra maana ayan si kesirowa lilangin i pagayon a ladi setiwalida. Penogodan iyan a bantog i si kesowa na so kapapayag iyan a lada ka andedem. Ama aga da aga ladi ino basiyo na lilangin i pagayon. Oto batanda siya iba iye no ora. Niya na ipanalamat akn sa di kapagadi ilim. Isa mambo ka marga ino maditino nga ala di ino basiyo ka kagiya maapa. Apaya a da matalino a goro na so kiyatanto niyan. Bantog i si kasito aya na bo na pina aya dn a bo. Na ipina a ipanalamat akn sa bantog i si kasito rin. Isa mambo ka marga ka dadanding a taw na ladi o sa. Ay, na giyanan na so di rag na isa mambo ka marga ka dadanding a taw na si ba i na sa. Ri ba alilangin i pagayon a bkn i dato a agam. Irari ka kn pman sa bantog i si kasapora si Scorpio na go si kasa. Paa i ba aya dn a bo hari sa na pnogod niyan. Na di kambala si kasa aya dn a bo ba si ta so kapapayag i na lilang i pa. Gayon i ba aya di mala sa ara kata di mayon. Irari ka kn pman sa bantog i si kasibi na ladi si ti ira. Maana tamaki si kasa i ta aya sa na phlabir. Ipanalamat akn sa bantog i si kasnay na aya dn a bo na. Ba sir na pnogod niyan a ladi si ti patmam. Aya dn si bin si rowa go so lingayo iyan a ladi yo stad manan a isa mambo ka. Maarga ka dadanding a taw na sa masaroko ni mamto. Tamaki si binti wan na si Dato Jilani a aya Jilani biso irari ka ka. Ba maana sa bantog i si binti towa o ba miyaitetari bara. A o sa masaroko ni. Manga towa aya sandi morani na irari ka ko pman. Di kapagdili sa ladi si binti teriya aya dn si tapgana so kiyatanto. O niya ana aya dn si simbenan. Aya oto watan dn o ba mipaginalang a bantog i simben a tawa aya dn a jiyo. Wa o niyo ora isa mambo ka marga ka dadanding a taw on. Di dato o panda patano ka giya miyam. Maana na sa bantog i si binti pora aya dn si bantogan. O ba mipaginalang sa masaroko ni manto na kagiya misomendig sa ladi si binti. Paa ba siya bo ora iya ini dua na o ba mindera inon. Ka dadanding a taw na irari ka kn pman sa bantog i si bim na. Si ka sa ladi mowa o Hamad Paris. Isa mambo ka marga aya oto watan dn si Muhammad Pam na. Si na pnogod niyan na ladi kambala si bim na. Da ko mindowa-dowa sa masaroko ni manto a aya dn a rasiyan. Na dn a ladi rasiyan da boya aya radiya moda. Lada pantawara ga talilangin i pagayon a lada ka anda da. Manga da ga sisiti jiya mi manga irari ka ko pman. Bantog i si binti i talagdi bo som na. Bi na ago si binti na ina o ba miyaindera inon na. A waladi bo ori. Na sasalindawan iyan na bantog i tesiro. Na ko mindera inon sa panogodan a bantog aya dn a gerom na. Da biyasa na mabalon sa karayag a pangkatan i tiwan. Ladi si ti sa imana ipanalamat akn sa bantog ni im na. Di to wa aya dn a bohanan na kagiya misomendig. Bantog i teteriya aya dn a bohalido irari ka akam na. Ba manga sa bantog ni iti pora mangoda di kilaatan. Sasalindawan iyan a bantog i ti paibasi ira anda pm. Bo prinsis iran. Irari ka kegegem peman sa bentog ite. Kesa aya alenor a biyesa na pepenogoden iyan. Bentog iti si bina so kapapayag iyan na siya bo jiyan. Ana aga ade na ladi bo jiyare ina irari ka kepeman. Siya bo na sebiya aya den kabela ita tamaki iti na ina o ba mindera. Ino o na ladi bo ha na yan. Aya oto a ileta ladi bo ha na pina ipana ala ma. Ta kegana sa bentog ina insi ero wa ala di siya iti na serin. O ba mindera inon sa masaro ko ni mato na irari ka kam. Ba maana sa bentogen iyan na aya wa oto a ilata. Bentog ina iya inti wa na siya iya bo na dem. Na aga de na ala di ya bo so na ya na sasali dewa ani iyan. Papanok di lakaya na aya na ina to na irari ka kam. Apa maana ki mango de adi kilata na aya na ina terim. Inde salo sulala ke de to mano kilata na aya na ina. Tegari na ay panalamatakn sa bentog ina inte pora. Sa mambo ka marga ka dedending a taw sa kapapantagem. Ana aga ya aga dari dai san dowa oron ana na kagiya mi pn dowa na. Ladi na aga inti pai iba pa ya o to wa. Taanda ladi pawero pgalab. Isa mambo ka marga lilangin i pagayon na ladi hajiram. Iye maana kagiya mi somadi gsa ladi na inti si kasa. O ba mindowa-dowa sa masaro ko ni matowa aya de na bo. Pa maana ipanalamatakn sa ladi na inti isi ibin. Ladi omo halid da aya oto wata de aya de no omom. Ale iden na pepenogoden iyan na bentog ina ina eta. Isa mambo ka marga siya iya bo iya na dem. Na aga de na ala di bo iya ikebala. Kagiya mi somadi gala de kande de mede gala di na inte. Na aga ina de ko mindera ino na sa masaro ko ni manto. Kagiya mapapaya ga siya isi te be im na. Ro na na ago siya bo a inam na. O ba mi paginalang ala diwan si irom. O siya ero a o na go siya wa na siya ero wa na aya abo ereham na. Salin dewan iyan na siyo monor hata aya wa na siya. Ro o to na ago siya wa si ro te are ya ala di buka eranim. Siya buka irani na ipanalamatakn na lilang a bentog ina siyo mo o ka im na. Gagane ina go siya na si ro powa ora Abu Muhammad Nuwara. Ipanalamatakn sa ladi wan si ro pai ba o ba mindera. Ai, do na siya bo a ori sa kiya. Irari ka kempeman sa ladi wan si ro si kesa o ba mindo. Aduwa, siya bo a bsani ina kagiya mi somendiyeg. Ta da kande de made ga bentog kanda. Da ya ala di wan si ro o si di da di wan si ro o si bin. Aya Abu Hasanor na irari ka ko pman sa ladiwan simna. Rowawo e itaka kagiya milalambas sa masaroko ni imanto. Wawo ba miya indara ino wawo na siya i alapasam. Aro agali na kagiya miya angano na sa ladiwan si rowawo na ina. Awa aya Abu Imna. Ira ani isna irari ka ko pman sa ladiwan wan siro. Aya Abu Nazim na guwa so ka anda da. Maada ga sisitirai hana aya tripolowan. Aya pipikiran ko na rangkoman ko skano a btng rami bero sa masaro ko nimna. Maada to ka indo ipo diniyo wa andng a mapoporag. So andng a minombo na indo milo makodo bd mapknota a miraraparon. Na aga ika tanan magakong kowig so btng rami mberom. So berasa magato so kagiya mipnado na aya peke. Aga ko na ba ko dn a mararako malango mana ya datom. Taman ko manga ba ina ba pman di maparo a dn ako a moda sa kagiya miila. La ba kadaro ati a kna la di ba isa lmam. Ba iya piti ilan sa poon a ba ko ba talalilangi ni pagayon a la doko ya bira kna si dato o siram. Manga e ka kagiya milalambas sa kapapantagn a gayam. O ba pn monitoring a la di ba isa ba tala si kadira sa miya a maisa tram. Te iye dowa sa sala ino ko birano walilangi ni pagayon. La di ka di parahan a giyanan so di ragn a giyanan na so so. Dowa o ta da sa bobong a rada pa na miyaona konsiyal. Ka ririnaya giyanan sa raka ta mam. Taw gona kagiya miso mendeg. Irari ka kempemang ka o ba pn monitoring a di ika pagdiliki mangoda ka kam. Ada na sala da isa gino ka ta soro sedi ka ta nuar. Ilangi ni pagayon a kadaro ati a kna si ba e ira sam. Me iya o kagiya miso mendeg na irari ka kempeman. Kagiya magdila o ba pn monitoring a giya kon degdem. Ama aga de aga giya bari yo oto aw sa arakata mademba. Ino si Haji Ono sa graduate konsiyal sa poon a piyagapoa so pamiliya. Begane o malo akan langan na kapegoda si iya akan. Lango a monitoring ka aya pipikiran ko na amay-amay ko bo a kapapagadim. Te iye ko aw sa di ka pndera e isa lompokan iyo a gaya. Kagiya mapapaya gapakasagda. Te iye yo a sa mamakapira midara o ngangan iyo na ayan. Anda so sa di midaro di bo masampurna ko pto mangkada niyan na ba pman na di ma. Paagaro o ando da ko a lagaw na lalagd to anan. Kaana kaana sa baya ba pmaleng ko. Paga e ka da kami pamibolog sa karopa sa baya anan. Ana sarinang no wiga manola tadira era makatotompara kna potere iya sa om. Nagagaya na ino wala laga kna kanakan sa baya bo. Sa imanto aya a di ko mambo katawan a oman kami karegen ko maiden na kalim. Te iye bo den a aya ko bo pknegi kanakan sa baya bo a kararano na niyan. Ko teri sa ona yang kamadaman sa tig iyan a onga pantawa tebo katomo ong ko pem. Giyai laya di so pagidn ko aw na miyakagiraw ko. Kna kan sabiya bo na sgd i ta ka bnar ka ino makaplag si potri sa on. Na aya na so kadedemedeg so pagidn ka. Ino si sao na aya na no makamadiri sa na borod ka kasi yang kalelengan na sam. Iya ipi ita so sarogelang ka iyan na gui kadowa pangkat. Ino wala na ga kna di ngka dn darano na siyo nga pantawat bo ka di boda ito. Barai so da maimbita na rana gui kadowa pangkat. Goni iyan on tondogn a potri sao na iyan a osay imanto a iyan a totor dowa. Wa ka na miyakagiraw ako wa bdi psasakal. Kna kan sabiya bo wa o di totor dowa so manga onor sa rano sa kapapantag. Na aya na di iran mapmnag kiya sngkada iran ko pandapatan sa Ranaw. Maramanay da tondog ina o na pa na. Manga ko o na o sa iya imanto o wa iya na toredo na kna ska. Ka aro pa sa bgaya na na pa mango o no o tem na. Ka aga dn i sarogelang ka aka na ago kapamangondaya. Ila inta o bnar o mikolila to kapalag lila pakabimbno milinggi o rem na. Nagagayo o ngaso kita pakabira e rka ino wala lagakan. Kna kan sabiya bo wa o bsi sao na iyan a sa alongan imanto na di ko o prem na. Di gna o karindigi ko na bdn sa kama ito na pkarombiki ita ako. Ako dn rayo ongko sa kapapantagn aya a di ppkasalgn iran on a ka ake. Da o mapantawat bo ka ka o bsi sao na iyan na. Di pn a kapsagaring sa lada pantawat bo ka a na mikakndong on a makakanakan sa ba. Ya a bo na a tombo ay pikir ka. O sa imanto a iyan a ina o panamako na tombo ay pikir ka sa aya ka a pagiyem. Manga gani so maidn a kalilimod sa kiyosor na kipangkat. Ipamanayo o bto galo ompo ka ane ira. Na aya ka kagi mapapaiyag. Ktaman mrndg na romba olad na kanada a mambtas ka ko maidn a kalim. Di mo odn a bpman na di maparo a pagmadn ko a gayam. Kna kan sabiya bo sa kapapantagn aya o antonaa a paraman i miyala ka tsa. Taba a o bmbang sa o pakat. Wi kadowa pangkat a pakasalgn ka ko na kapapantag. Gana ya o antonaa a kalimo o di ipoon sa paganay. Kapapnanaya na na dayon sa imanto a ibarat iyan aya a milimo o limod. Rana a btang rami mbgaro sa a masaro ko ni imanto. Ropaan i bisariya na da tri-tri wana aya o to wan. Iya ila a tapamili iya sa wadu o a iyo ba mindera inon. Ka a papantag na iya sa a ya pe iya pe iya kem. Ako a ona ipala da kan pman sa lada iya masiyaya. Towa o kapapayag iya na ayonan da to iyom na. Bgadn a salam rkano a o sa onorang ko ono mano on sa awa. Bgadn a so orang ka magdiyesam.